Dans le village de Kondje, niché entre la forêt sacrée et le fleuve des ancêtres, chaque battement de tam-tam avait un sens. On disait que les esprits parlaient à ceux qui savaient écouter, mais peu comprenaient vraiment. À Kondje, deux forces guidaient les habitants. La religion ancestrale, gardée par le vieux prêtre Baba Sékou, la nouvelle église, dirigée par le jeune pasteur Élie, revenu de la ville. Le village était divisé mais uni par la peur d'une ancienne prophétie. Le jour où l'amour sera trahi, la terre réclamera justice. Hawa, fille du prêtre Baba Sékou, était belle et pure. Elle aimait en secret Malo, le fils du chef du village. Leur amour était interdit. Le chef voulait que Malo épouse une femme riche venue de la ville. Baba Sékou refusait que sa fille aime un homme dont la foi vacillait. Pourtant, chaque nuit, Hawa et Malo se retrouvaient près du fleuve, jurant fidélité devant les étoiles. Mais Yaro, l'ami d'enfance de Malo, jaloux et ambitieux, convoitait Hawa. Pour obtenir le pouvoir, il trahit son ami. Il alla voir le pasteur Élie et le chef du village, leur racontant un mensonge terrible. Hawa et Malo profanent la forêt sacrée la nuit. La colère tomba sur le village. Les anciens ordonnèrent un rituel de purification. La nuit du rituel, le ciel devint noir, le tam-tam se tut. Un mauvais signe. Malo fut accusé publiquement. Hawa, pour le sauver, avoua seule une faute qu'elle n'avait pas commise. Les esprits se fâchèrent, le fleuve déborda, les récoltes moururent. Baba Sékou comprit trop tard que l'injustice avait ouvert la porte au mal. Pris de remords, Yaro voulut se repentir, mais il était trop tard. Pris de folie, il disparut dans la forêt sacrée, où l'on dit que les âmes coupables errent sans repos. Hawa, affaibli par la honte et le chagrin, mourut au lever du soleil. Malo quitta le village à jamais. Le pasteur Élie et Baba Sékou, enfin unis, reconnurent que Dieu et les ancêtres ne demandent pas la division, mais la vérité. Le village retrouva la paix, mais jamais l'innocence. La trahison détruit plus que celui qui l'a subie. Quand la vérité est étouffée par la jalousie, même les esprits pleurent. L'amour sincère ne doit jamais être sacrifié au pouvoir ou à la peur.